Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Aji toh hoile toh Father's Day ase. Etu para moi kiman manu prithibi te baba thaki ase, etu manu khan ke etu salute kuri ase hoi kena moi etu ekta janai ase. Aro especially kiman manu moi laga video etu sai kena thakishe, apuni khan ke etu respect, honor kuri ase hoi kena moi etu ekta janai ase. Moi aji ekta kobole mon hoi kena yate aha etu hoile toh ekta parking tax laga moi kobole mon hoi kena ahi ase. Moi etia char bar nishina Dimapur te moi ke parking laga tax etu loi kena ase. Duibar tu hoile tu train station te, aro etia duibar hoile tu etu Marwari Pati tate he loi kena ase. Moi slip bi ekta etu apuni khan ke dekhai dibo. Tai khan moi ke etu tax hoi time te moi question bi kurishe, apuni khan ki nimite etu tax loi ase? Aro etu poisa loi kena apuni khan ki kure? Moi etu khan bi hudishe. Aro apuni khan laga slip te etu 1 hour etu likhi kena ase. Apuni khan jodi etu laga opor hoishe koile toh aro bi tax lobo koishe. Hoi koishe. Etu bi napare laga ekta ase. Timing eku likhi kena thaka nai. Kinaka tai khan etu janibo paribo? Etu bi ekta napare laga ekta tate thaki kena ase. Aro DMC laga leaders khan, DMC laga members khan, aro KMC laga members khan, apuni khan poisa etu loi kena ki kuri ase? Public manu khan ke koi dibi na. Aro apuni khan laga slip te ekta line hoile bi etu laga poisa tu etu kuri ase hoi kena Naga manu ke dekhai dibi na, aro public manu ke dekhai dibi na. Bishi manu bi public manu etu bujibo napari kena thaki ase. Hoile bi voice out kuribole napari kena thaki ase. Hoile bi aji moi etu voice out kuri di ase. Apuni khan etu loi kena ki kuri ase? Na nijor bhat kuri kena khai ase? Etu ekbar koi dibi na. Aro moi ekta etia kobole mon thaka, moi laga mon laga, jodi parking tax etu lobo hoile, mati laga malik, owner, etu he lobo lage na ki? Moi etu bhabi ase. Etu DMC, KMC nahoi kena kon laga mati ase, etu he lobo lage laga ekta ase na ki? Etu he legal ase na ki? Nahole pura town te gari parking kura khan sob DMC lobo lage. DMC lobo hoile toh etu bi ekta illegal laga nishina ase. Moi laga mon bhitor te etu bhabi kena ase. Viewers khan, apuni khan ki bhabi? Etu comment section jaga te comment kurile bishi bhal hobo. Etu laga tax laga poisa toh bishi ase, manu khan dibo napare, etu laga bi nahoi. Sob manu bi etu toh dibo pare laga ekta he ase. Hoile bi poisa toh ekta value ase. 1 taka hoile bi free para pa laga rasta ekta bi nai. Etu para kumti hobi, dangor hobi, poisa toh poisa ase. Money is money. Etu para etu laga value etu khan bi moikhan janibo lagi ase. Bishi manu bi eku nakoi kena chupchap di de. Hoile bi etu nahoi. Etu tu kumti ase, eku hisab bi nai. Hoile bi tate para vision tu hali di kena aha laga ase. Poila para Kohima laga KMC khan tu loi kena ahishe. Etia Dimapur te shuru hoi ase. Moikhan ekbar sabi. Etia opor uthi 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 ne Chumukedima tak sob parking tax hoi jabo. Moikhan etia para etu khan voice out nakurile. Bishi manu bhitor manu khan ke koi, tax, tax, tax koi. Hoile bi etia civil societies khan sabi, organization alag alag khan sabi, kiman choto moto tax loi kena ase, fee loi kena ase. Ekbar bhabi sabi na. Aro bishi manu bi eneka manu etu khan ke voice out nakore, etu khan ke against nakore. Khali bodnam etu bhitor manu khan ke di kena ahi ase. Moikhan najania laga bi bishi thakibo tax fee khan. Hoile bi etu khan laga toh eku nakoi kena khali takhan ke blame di kena aha laga moikhan etu bi dikhi ase. Etu para Naga manu, public manu khan, apuni khan bi ekta suku khulibo lage. Etu tu ekko nahoi, etu tu choto moto ase, etu nakuribi. Tate para he dangor hoi jai. Etu para moi leaders khan logote moi bishi bar request kuri kena ahise. Aro apuni khan ke etu challenge kuri kena ahise. Naga manu laga mati te evil practices khan moikhan check kuribo lagi ase. Eku check nakuri kena thakise hoile moikhan etia bia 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 hoi kena he jabo. Bijon bia laga bishi hali kena ase. Bishi bi etu uthi kena thaki ase. Aro moikhan etu ekbar sabi. Parking tax etia Kohima Dimapur shuru hoise hoile, piche te sabi, sob district te, sob town te parking tax shuru hoi jabo. Etu piche te bishi manu bi hala kuribo. Hoile bi deri hoise naki? Etia bijon hali kena shuru hua time te nakatile, bon nakurile, piche te naparibo naki? Moi eneka bhabi ase. Aru Naga manu yate ekta sorom khabo pare laga ekta ase. Jodi state alag manu aru foreign manu Nagaland te ahi kena takhan laga parking tax etu loise hoile, takhan bishi asurit khabo naki? Asurit hobo naki? Asurit hobo wala moi etu bhabi ase. Moi laga viewers khan, apuni khan bishi city town te bi birabo. Aru dusra town, dusra state laga city khan, town khan, kote takhan etu parking tax loi ase? Jodi moi laga viewers khan jani thakile, moi laga comment section te likhibi. Moi ekta city, ekta town te bi Nagaland te nishina parking tax loa laga moi ekta bi dikhibo para nai moi laga soku te. Etu para etu laga toh ekdum moikhan sorom khabo pare laga. Tai khan etu tu parking tax, etu tu ki laga ase? Mati malik khan ase naki? Na kon ase? Bujibo napare laga ekta hobo. Moi city tinta charta nishina moi punchise. Ekta jaga te bi etu parking tax loi kena thaka moi etu dikhibo para nai. Khali Nagaland te ei parking tax loi kena thakia etu dikhibo parise. Naga manu, public manu khan, etia moikhan etu voice out kuribole ekdum high time te ase. Tax alag alag choto moto civil societies laga, organization laga bishi hoi kena ase. Etu khan legal ase na illegal ase? Moikhan etu ekta sabo lagi jai ase. Society, civil societies khan, organization borta hoi jaise. Moikhan etu khan kinaka bon kuribo? Aro DMC, KMC khan members khan, apuni khan etu parking tax laga poisa loi kena ki kuri ase? Etu public manu khan ke jawab dibi na. Nahole apuni khan etu khushi khushi parking tax etu lole toh bishi manu bi etu puzzle hoi kena, confuse hoi kena thakibo. Moi question bi kurise, eko jawab dibo para nai. Apuni khan etu tax etu loi kena rasta banai ase naki? Na ki kuri ase? Eko jawab nadi kena khali parking tax, khali tax etu tu nahobo lage laga ekta ase. Etu para moi ekta request kuri ase, DMC hobi, KMC hobi, apuni khan parking tax etu poisa tu ekta thik para use kuri ase na, na nijor tax kuri loi kena bhat kuri kena khai ase, na apuni khan etu loi kena rasta khan maintain kuri ase? Apuni khan jodi etu khan loi kena maintain kuri ase hoile, etu khan symbol khan bi likhibi na. Yate laga poisa para banaise, etu khan bi dekhai dibi na. Nahole kinaka manu janibo apuni laga kam? Moi etu ekta DMC hobi, KMC hobi, apuni khan logote etu ekta request kuri ase. Moi last te koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me. Etu toh hoile toh apuni laga identity ase. Aji toh moi yate para charibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalem.